Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Şikâyetler toplanıluvı ve baqıluvı, talil ve strategik planlaştıruv, Qırımda region idare etilüv merkezi çalışıp başladı. Kovid hastalığını yolda belgilemek, Qırım acele yardım arabalarında koronavirusnı qayd etmek içün ekspress-testler peyda olacaq. Qırımnıñ turistik timsali turistler içün açıq, Qarılğaç yuvasında büyük restavratsiya yekünlendi. Endi keyfiyetli devlet ve munitsipal hızmetler tezce kösterilecek, Qırımda region idare etilüv merkezi çalışıp başladı. Gece-kündüz sıcaqlıq haritası cumhuriyetniñ er bir rayonındaki vaziyetni köz etecek. Malümat bazasında sağlıq saqlav, tasil, havfsızlıq ve başqa sistemalarnıñ vaziyeti aks etile. Region idare etilüv merkezi açılğan soñ, Qırım sakinleri öz suallerine nasıl şekilde cevap ala bilecekleri aqta Naciye İsayeva bilmege tırıştı. Qırım raqamlar alemine dala. Tantanalı müitte TSUR, yani Region idare etilüv merkezi açıla. Tedbirge cumhuriyetimizniñ birinci şahısları teşrif buyurdılar. Одна из наших задач, это оптимизирование процесса, это сокращение количества времени. Bu ise memleketimizniñ modeli, onıñ küçük olmağan mesafelernen beraberlikte, sağlıq saqlav, tasil, ekologiya ve havfsızlıq, umumen sekiz mevzuiy blok. Мы видим конкретно все обращения, которые поступали, и можем даже перейти на уровень здесь конкретно социальной сети и посмотреть, какой ответ был предоставлен гражданину. Mına Qırım yolbaşçısına mesken-kommunal hocalıqnen bağlı şikâyetler artqanı aqta tarif eteler. Er bir pencere, onlayn şekilde region ısıtıluvını közetüv kamerası kibi. Qış kelgeninen meseleler qırmızı zonağa keçti, yollar ise ekinci yerge, yani sarı zonağa çekildi. Tehniçeskiy tsentr oborudovан, kollektiv, kollegi, vot ya vijу, razgovarival vçera, pozavçera, tam kollektiv professionalnıy, srıva bıt ne dolžno, tam u nas dolžno povısitsa kaçestvo i skorost raboty s obraşçeniyami grajdan, vıyavleniye uzkih mest, problematiki, sootvetstvenno, reagirovaniye na eti obraşçeniya, kontrol za nimi, za ih ispolneniyem. Malümat terabaytları renkli diagramma ve grafiklerde, region idare etilüv merkezine şeer ve vilâyet portallarından, içtimaiy ağlardan ve telefonlardan malümat kelip qoşula. Cumhuriyette merkezniñ analogları yoq. Ne olsa olsun, dögmege basasıñ ve sualiñ qabul etile. Memur ve icracılarğa şikâyetlerden başlap, bir-eki sutkada mesele çezilüvinece. Bütün bir regionnı köz ögüne alsaq, bu baş etilmegen ceryan kibi körüne. Bu merkez içün ise alışıqlı iştir. Uveren, çto mı spravimsâ s postavlennımi zadaçami na 100%, i naşa rabota budet otsenena po dostoinstvu rukovodstvom i grajdanami. Region idare etilüv merkezi qırımlılarnıñ muracaatlarını bekley, amma eñ keskin meseleler bunsız da körünecek. Bir qaç sutka içinde mesele çezilmesi mümkün, sıcaqlıq haritası er şeyni köstere. Naciye İsayeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Yarım adada tacınıñ esas yarışığı, Qırımda Qarılğaçlar yuvası qalesi restavratsiyadan soñ açıldı. Memleketniñ çeşit regionlarından kelgen mütehassıslar meşur mimarlıq abidesiniñ saqlanuvı üzerinde çalıştılar. Olar qaleniñ autentikligi saqlap oldılarmı, Lenuza Burseitova tarif etecek. Timsal taşığan qızıl şeritniñ bir tarafında Qırımnıñ birinci şahısları, başqa tarafında ise yañartılğan qarılğaçlar yuvası. Nu çto, dobrıy ças. Spasibo vsem stroitelям, vsem kollektivam, vsem, kto rabotал, spasibo, druzya, ogromnoye. Ura! Yer teprenüvleri, atuvlar ile cenk, ğayrıdan tiklenüv deviri. Saray böyle devirlerni kördi, er şeyge dayandı, em sergi galereyası oldı, em de restoran. Po poruçeniyu prezidenta v ramkah federalnoy tselevой programmı zakonçena rekonstruktsiya obyekta, proşli, ubedilись v tom, çto, nu, raboty vypolneny kaçestvennno, na naş vzglâd, ya ne ekspert, no priнимай, priyomka rabot osushçestvlâlas spesializirovannymi organizatsiyami, poetomu dumayu, çto zdes problem byt ne dolžno. Obyekt nahodilsâ pod ugrozой razruşeniya, vı znaete. Restavratsiyanı Kermen keçken asırnıñ yetmişinci senelerinden berli bekledi. Endi medeniy miras obyekti sanki yañıdan nefes alıp başladı. Zdes budut vystavki unikalnıh rabot, imeyuşih hudojestvennuyu tsennost, potomu çto tvorçeskiye raboty, oni raznıye po svoyey znaçimosti. Eto budut unikalnıye kartiny, unikalnıye skulptury, unikalnıye yuvelirnıye izdeliya, vsyo to, çto mojet potresat zritelya toçno tak je, kak sam zamok. Qarılğaçlar yuvası pek dülber ve romantik, degen fikirde Vera Vitütina. Musafir Rostovdan keldi ve açıluv tedbirge tesadüfen rast keldi. Ayrette qalğanını saqlamay ve hatıra çekimler etmege aşıqa. В Крым приезжаю каждый год и несколько раз в год. И вот ждали этого открытия. В общем-то, конечно, намного все поменялось, все в таком современном стиле. Я горжусь даже, что Крым наш. Restavratorlar ögünde turğan vazife yengil degil edi. Kermenge yañı ömür bermek em de bunen birge onıñ tarihiy körünişini saqlap qalmaq. Его судьба уже предрешена, он будет аншлаг людей, которые будут фотографироваться. Работы проведены потрясающие, как бы мне кажется, что и в первоначальном виде он никогда таким не был. 2019 seneniñ yaz mevsiminece medeniyet abidesi zornen saqlandı. Bina qazaiy alda edi. Qurucılarğa birinci nevbette temelni pekitmek kerek oldı. Усиление скального основания на трех участках, новое усиление, усиление плиты, после этого демонтаж, все инженерные сети заменены, окна, двери по историографическим проекту восстановлены. Saraynıñ içinde bosağalar ve qaplama tavan ğayrıdan yaratıldı. Binanıñ içerisindeki çoqusı şeyler restavratsiya etildi. Ög körünişini yañarttılar, dekorativ elementler qoşuldı. Балюстрады старые были разобраны, демонтированы, потому что они находились, ну, в аварийном состоянии. И, в принципе, даже нахождение с ними многочисленных туристов было небезопасно. Провели вот большую работу, и вот эта вся площадь, вся весь периметр сделан фактически новые балюстрады, которые отвечают стандартам безопасности. Bu zarif kermen çoqusı taqvim, reklam plakatları, hatıra tabaqları, magnitler ve diger şeyler üstünde tasvir etile. Qayd etmeli ki, Qırımnıñ timsali kâğıt paralar ve kapikler üstünde sıq peyda ola. Yarımadanı tanıtqan yer kelecek yılnıñ başından kene de turistlerni quvandıracaq. Lenuza Burseitova ve Asan İbragimov, Millet içün Yalta. Qırımda koronavirus infektsiyası tarqaluvınen bağlı vaziyet doğrulanıp başlay. Yañı hastalarnıñ sayısı birden artmay. Bu aqta Sergey Aksenov koronavirus infektsiyası tarqatıluvınıñ ögüni aluv boyunca operativ ştabnıñ toplaşuvında haber etti. Cumhuriyet yolbaşçısı daa bir yañı malümat berdi. Acele yardım arabalarını koronavirus belgileyici ekspress-testlernen temin etmege qarar alındı. Ускорить работу, соответственно, и облегчить работу скорой помощи, врачей, так сказать, ну и, соответственно, избавить пациентов от хождения и так далее. Да, там есть там зоны риска в плане того, что 80%, 80-90% в данном случае достоверности, но 10% там в зоне риска находится, ну, то есть, что может недостоверно быть результат ложный. Но, тем не менее, то есть, как бы мы вот договорились, что эту неделю тестируем ряд методик, ну и, соответственно, на следующем штабу мы, я думаю, там внесем какие-то предложения уже более конструктивные, соответственно, что облегчит работу системы здравоохранения. Soñki sutka devamında 381 kişi koronavirustan tedaviylendi. Kovid infektsiyası da 225 adamda tasdıqlandı. Umumen pandemiya başlanğandan berli Qırımda 14 237 koronavirus hastası belgilendi. Sağlıq saqlav nazirligi bergen malümatqa köre, bir sutkada 6 adam vefat etti. Umumen pandemiya devrinde regionda 258 kişi hastalanıp ölümden qurtarılıp olamadı. 11 212 kişi tedaviylendi. Epidemiyağa qarşı tedbirler keçirilüvi devam ete. Sergey Aksenov cemaat toplanğan yerlerde bulunğan vaqıt mıtlaqa maskalar taqmağa ve 2 metrlik mesafe qaldırmağa talap ete. Sudaqnıñ Qoz köyüne mavı yaqarlıq kelip yetti. Endi tabiiy gaz 463 evde peyda olacaq. Tantanalı merasimde bizim mühbirimiz Güzel Mambetova bulundı. Tantanalı müitte yerli sakinler ve musafirlerniñ közleri ögünde gaz tarqatıcı stantsiya yanında timsal taşığan meşal yaqıla. Горит, горит. Gaz yaqıluvı Qoz köyüniñ sakinleri içün kerçekten de büyük vaqiadır. Bahtlı qorantalardan biri Hocayevlar oldı. Olarnıñ evine gaz keçirildi. Ev saibesi Gülcan hanım ananeviy qırımtatar qavesini endi tabiiy gazda pişire. Onıñ musafirçenligi körünip tura. Bu künni onlarca yıl devamında bekledik dep paylaşa. Спасибо всем, кто это сделал, кто это нам дал газ, и кто первыми туда приходит и включает нам газ. Дай Бог здоровья, чтобы у них тоже дома было так же тепло от газа, как у нас будет зимой. Галина Сидоренконıñ evi musafir tolu 95 yaşlı ev bikesi bayram qayd etti. Endi ne otun kömür azırlamaq, ne de soba yaqmaq kerek. Я еще не знаю, как я, они будут греть. Вот когда будет греть, я тогда скажу, вот видите, как мне печка сейчас греет. Вы ж тепло чувствуете в доме? Вот если я буду такое тепло чувствовать от батарей, так это ж совсем хорошо. Köyde 463 ev bar, endi 206 añlaşma tizildi, olarnıñ 98-i boyunca tehnologik qoşuluv keçirildi. Gaz yolunıñ uzunlığı 30 kilometrge yaqın, oña endi beş ev qoşuldı. Qurucılıqnıñ smeta fiyatı yaqın bir yarım million rubleni teşkil etti. Программа это РАИПовская, то есть адресная программа республики. Средства израсходовано 238 миллионов. Если их разделить на два этапа, это сначала было строительство подводящего газопровода со стороны Судака до самого села 93 миллиона, и 145 это ушло уже на значит, распределители сети самого села и подводы к домовладениям. Qırım Cumhuriyetinde tabiy gaz ile teminlenüv seviyesi 74 faizni teşkil etti. Qoz köyü yarımada haritasında bu yılnıñ soñunace gaz ketip etken soñki köy degil. Tezden mavı yaqarlıq Bağçasaray rayonınıñ Fatisala ve Azek köylerinde, İslâm Terek rayonınıñ Küçük Keleçi köyünde, umumen altı mesken yerde peyda olacaq. Güzel Mambetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Sudaq. Qırımnıñ onkologiya hızmeti zemaneviy tehnikanen teminlene. Dispanserge qoşulğan yañı donatmanı diagnostika, reanimatsiya bölüklerinde ve operatsion bloklarda yerleştirdiler. Bu iş Onkologiya hastalıqlarınen küreşüv adlı regional leyha amelge keçirilüvi sebebinden Sağlıq saqlav milliy proyekti çerçivesinde keçirildi. Bu aqta tafsilâtlarnı Sultaniye Bakkal bile. Mammograflar, rentgenler ve UZI apparatları, narkoz masaları ve çoqtan-çoq diger tibbiy tehnika Yefetov adına Qırım Cumhuriy klinik onkologiya dispanserine kelip yetti. 2020 senege tedaviylev tibbiy donatmanıñ 88 nushanı satın almaq planlaştırıldı, olardan 67-si endi alındı. Yañı donatma klinik onkologiya dispanseriniñ diagnostika imkânlarını kenişleter. С помощью этого аппарата делаем все пункционные исследования, то есть трепан-биопсии, тонкоигольные биопсии всех органов, включая даже брюшную полость, печень, почки, предстательная железа и так далее. Donatma diagnostika reanimatsiya bölüklerinde ve operatsion bloklarda yerleştirildi. Aytıp keçirilgen şeylerden ğayrı hastahanede lineyniy uskoritel degen yañı şey peyda oldı. Аппарат очень сложный. Очень, не просто сложный, а очень сложный. Работать на нем очень интересно и доставляет удовольствие в том плане, что сама подготовка интересна. И врач, как и вся команда физиков, точно знает, что после их плодотворной работы пациент будет качественно облучен. Bu tertibat eñ çoq 2 millimetrge yañlışa protsedura keçirilgen vaqıt hasta qıbırdamasın dep mahsus termoplastik maskalar uydurılıp çıqarıldı. Olar er bir hasta içün ayrı yasala. Plastik böyle bir hamamğa tüşürile ve 60-70 gradusqace qızdırıla. По истечении 4 минут температура пластика выровняется с температурой воды в бане, и он становится абсолютно мягким, мягким и эластичным. Это даст нам возможность извлечь пластик из бани, положить на пациента и повторить контуры тела пациента. 2019 sene donatma satın alınuvına 443 million ruble ayırılğan edi. 2020 sene daa 726 million. Yaqın vaqıtta daa eki fokuslı rentgen terapiya apparat satın alınması planlaştırıla. Мы выбрали оборудование, которое для нас является наиболее актуальным. Первая волна закупок был 2019 год, вторая волна закупок сейчас идет, это 2020 год. И на 2021 год тоже часть средств отложена, чтобы закупать оборудование и на следующий год. 2020 senesiniñ soñunace onkologiya hızmeti bilgisayarlar ve magnit-rezonans tomograflarını elde etecek. Bundan ğayrı poliklinikada donatma qoyulacaq yerlerde kapital tamirat kete. Şimdi işler yekünleneyata. Safiye Şukurova, Sultaniye Bakal, Maksim Golubev, Millet içün. Aqmescitte За чистый Крым dep adlanğan aktsiyanıñ neticelerini çıqardılar. Konkursnıñ esas maqsadı ealiniñ ekologik medeniyetini ve tabiatqa mesülietlik seviyesini yükseltüvdir. Было поручение главы республики провести работу с торговыми сетями по поэтапному ограничению вот продажи, в первую очередь, упаковки из полиэтилена, одноразовой посуды и переходу на экологически чистую упаковку. Vezirlik ekologik yönelişte çalışqan iş adamlarğa qol tutacaq, 2025 sene plastikten yasalğan mallar qullanuvını bayağı eksilecegi beklenile. Qırım sakinleri aktsiyağa qoşuldılar, eali şimdiden başlap ekologik tara qutularını seçe. Если мы хотим действительно жить в чистой республике, да, и ходить по улицам, гулять по паркам, где действительно будет чисто, то это требует большой работы, и это лично каждого жителя, каждого гостя республики личная ответственность. То есть люди должны понимать, что будет чисто тогда, когда они сами будут это поддерживать, находясь вот в своем обычном обиходе. Yarımadamızda Qırımnıñ eñ yahşı ferma hocalıqlarını ve köy hocalıq kooperativlerini seçtiler. Altın küz 2020 adlı agrosanayı sergi çerçivesinde altın medalni Canköy rayonınıñ kooperativi elde etti. O yerden Lenuza Bürseitovanıñ reportajı. Canköyde mal baqılğan yerlerniñ bir ucu bar, bir ucu yoq. Köy hocalıq kooperativiniñ reberi Mihail Levkovskiy ayvanlarnı ğurur ile köstere. Suvarılğan yerlerniñ meydanlığı mında 250 gektarnı teşkil ete. Onıñ hocalığında büyük ayvanlarnıñ sayısı 600 baş ve yarım biñge yaqın buzav bar. Получали субсидии, поддержку, без этого невозможно в мясном скотоводстве. И уже вот только в этом году пришли к тому, что уже завезли Абердин Ангус, 100 голов нетелей и 140 голов герефордской породы. Dülber Gereford ayvanlarını birden begenesiñ. Olarnıñ sarı tüsü, mañlaylarında beyaz quvurçıqları bir kimseni pervasız qaldırmay. İngilterede çıqarılğan dünyaca belli iri mal porodası ve daa bir Aberdin Angus porodasınen bir sırada fermacı Mihail Levkovskiyniñ aqiqiy variyetidir. Много мнений, какая лучше, Абердин Ангус или Герефорд. Это, как, знаете, автолюбители могут спорить, какой машина марки лучше, BMW или Mercedes. Ну вот кому-то нравится. Мне Герефорды нравятся только чуть больше тем, что они, темперамент у них мягче, они добрее, они спокойнее. Абердин, Ангус, они более дикие. Qışta ayvanlar episi fermada baqıla. Ava sıcaq olğan vaqıt ise sığırlar otlaylar. Olarnı elektrik çoban baqa. Bu qora kibi bir şey. Oña tiygen ayvanğa biraz tok ura ve ayvan qaça. Etli sığırlarnı bir kimse sağmay. Olarnıñ sütüni buzavlar içeler. Adam bu işke qarışmay. Em de kerekli qadar azırlandı. Ayvanlarğa piçen de berile. При раздаче кормов в стойловый зимний период, это в отличие от сена, вся структура, особенно листовой аппарат, он остается цельным. Mihail Levkovskiyniñ kooperativi beş büyük fermadan ibaret. Bu komanda er yıl çeşit konkurslarda iştirak ete. Bu sene ise ayvan asravcılıq mahsulatı istisalında yüksek köstergiçlerge irişkeni içün altın medalge nail oldı. Olar irişilgen noqtada toqtalmağa istemeyler. Reberniñ planları büyük, ayvanlarnı otlatmaq içün daa 200 gektar yerni qoşmaq ve etnen oğraşmağa mini-zavod qurmaq. Safiye Şukurova, Lenuza Bürseitova, Aziz Nimetullayev, Millet içün Canköy rayonı. Biz vatandaşlarımız aqta rubrikamıznı devam etemiz. Cesur, maqsatkâr ve öz işine berilgen. Bu sefer sizge anesteziolog-reanimatolog ekim aqta ikâye etecekmiz. Lenur Abibullayev pandemiyanıñ birinci künlerinden berli qırmızı sızıqnıñ o bir tarafında çalışa. Ne içün bu insan ömürini tibbiyetnen bağlamağa istedi? Zenaatdaşları bu ekim aqta ne ayta bileler? Bizim daimiy rubrikamıznı seyir etiñiz. Kâğıt işleri, hastanıñ süretleri ve tibbiy kartası. Bular er bir ekimniñ işine mevcut. Bu sefer bizim kameramız anesteziolog-reanimatolog ekim Lenur Abibullayevğa doğrultıldı. Doquz yıl evelsi o Georgiyevskiy adına Qırım universitetine oqumağa kirdi. Bundan soñ ordinatura ve acele yardım stantsiyasında feldşerlik işi. С октября 2019 года работаю в седьмой городской больнице. Изначально работал в блоке интенсивной терапии для больных с острым инфарктом миокарда. И после того, как пандемия дошла до нас, был переведен в общую реанимацию. И вот с конца апреля 2020 года и по сей день работаем в реанимации с ковидными больными. Qırmızı zonada bulunmaq endi evelki kibi qorqunçlı degil, dey Lenur. Hastalarğa yardım etmek onıñ boyun borcudır. При ухудшении состояния лечащие доктора вызывают нас. Если больной нуждается в лечении. в реанимационном отделении, тогда осуществляется его перевод к нам в отделение, и там уже в зависимости от тяжести состояния пациент переводится либо на неинвазивную вентиляцию, либо при необходимости на инвазивную вентиляцию. Virus yañı olğanı sebebinden ekimler er kün bu hastalıq aqta çoqça malümat tapmağa tırışalar. Tibbiy edebiyat ögrenile, şahsiy közetüvler qayd etile, diger klinikalarda çalışqan zenaatdaşlarnen aqıl tanışuvlar da ola. Это и дневники наблюдений, плюс необходимость проведения мониторинга по поводу забора ПЦРов, анализы да, на коронавирусную инфекцию по схеме, а также по схеме КТ-диагностика. Er bir hastağa ayrıca yanaşuv, hastalıq keri qaytmay. Pandemiya devirinde eñ müimi bu hastalarğa ruh bermek ve özüñ de ruhtan tüşmemektir. Bu bizim qaramanımıznıñ fikiri. Очень коварна данная инфекция, у многих очень тяжело протекает. Вот. И так как это новая инфекция, до конца, к сожалению, она еще не изучена, и поэтому вот этот момент, конечно, очень сложный. Хотя, тем, тем не менее, он очень интересный. Lenur Abibullayevniñ cesür, terbiyeli olğanı ve teşebbüsleri çoq olğanı aqta onıñ zenaatdaşları aytalar. O er vaqıt kerekli yerde peyda ola, dey terapevt ekim Roland Suleymanov. Я знаю его, когда он еще работал и на скорой помощи, и врачом интенсивистом в инфарктном отделении, а это самое ответственное место. Там идет борьба серьезная за жизнь больного. И сейчас, в данный момент, он выполняет еще более ответственную работу и относится очень ответственно к этому. И я думаю, что он является примером для других докторов. Qaranlıq ayatlar, tolu şekilde ekipirovka ve ekimniñ işi içün kerekli donatma. Er bir palatada hastanıñ başında İVL apparatı tura. Nefes aluv içün kerekli rejimler bar. Reanimatsiya bölügi içün diger apparatlar da satın alındı. Он может быть как транспортировочный, то есть если посмотрите, вот здесь кислородный баллон на 10 литров, при необходимости транспортировки больного из палаты, либо с приемного отделения в отделение реанимации, да, то есть чтобы в момент транспортировки мы уже могли оказать ему полноценную вентиляционную поддержку. Er vaqıt diqqatlı ve azır olmaq, başqalarğa yardım etmek ve özüñ de hasta olmamaq. Şimdi eñ müimi şudır, dey Lenur bey. Со своей стороны оказываем всю возможную и невозможную помощь для того, чтобы победить данный недуг. В любом случае, да, то есть пандемии были, есть и будут, и наша задача с ней справиться. Qırmızı sızıqnıñ o bir tarafında adım basqan vaqıt Lenur mesüliyetlik büyük olğanını ve özüni telükege oğratqanını añlay. Amma toqtamay. O öz işine vefadar. Sefi Şukurova, Sevilya Memetova, Asan İbragimov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.